Hello, family members khan sob ke Isu morom salam janai di ase. Aji toh moi ena family members khan ke ekta request ekta kuri ase, kile mane ami laga channel toh moi jua sal hi kobo, jua sal te moi start kurise etu Ken Bamboo Handicraft laga. To etia tak ena monetize hua nai, aro subscriber bi 2000 tak bi pongja nai, ena ase de. Etu pra kun hobi morom pra ami ke ena ami laga channel ke subscribe kuri dibi, aro morom kuribi. Kile mane moi tu handicraft ase, aro moi laga kam tu hat laga kam, tuk kuri kene ola kam ekta ase. Aro moi kisim kisim ena moi pathabo ena bhabana, aro moi kuribo ena bhabana, aro dunia ke new generation bacha khan ke moi dikhai dibo ena bhabana ekta ase. Ami laga talent tu moi lukhai kene moi nathakibo, kile mane new generation bacha khan ke moi etu vision tu rakhi dibo, etu bhabana ekta ase de. Etu pra family members khan morom pra ami ke subscribe kuri dibi, aro moi bi apuni khan karne prathana te hodai din prathana te yad kuri ase de. To aji moi sabi etu cane ase, etu cane to moi cup, bamboo cup laga etu handle banabo. Sabi, etu bi bosti pra anise de. Moikhan laga bosti te to etu cane khan ena thake, aro 30 to nai de. Etu pra bosti to bishi tall ase. Ami laga bosti to Yungko ase de, Yungko. Etu cane to bosti pra anise. Aro etu moi cup laga handle banabo. Etu cup bi handmade cup. Handmade cup, etu bamboo laga cup de. Etu moi banai thaki, aro etu cup laga etu handle banabo. Etu pra kina kam kuri ena bhal pra sabi. To etu ase, etu ku ase de. Etu ena suku nisna etu thaka etu katibo. Etu ena kati kene aro sapha kuribo. Bhal pra ena sapha kuri kene etu cup laga handle to ena banai. Iman lamba ena kuri dise, aro etu khata khata etu kati bole ase de. Ena katibo. Etu tu ena kati kene aro olop sapha kuribo, aro etu round kuri kene cup ke ena hali bole ase de. Bishi lasting. Aro bamboo kati kene halile toh eman lasting nai de. Etu para toh moi bana toh moi etu cane hali kene moi ena banai de.